Cä bin kä yɛ kɛ jɛn tam ɛmɛ, just take a message mi kuak go̱o̱r ɣöö nɛn dee bi mat yɛ rɛy jɔam kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Message mɔ ca kam ŋä go̱o̱r dɛŋ. Tɛŋ ji̱ ko̱o̱r lätni Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kä lätni ji̱ IO a liŋ kɛ kɛn. Lakin dee bin kä yɛ yɛn i̱ di kɔn dan Nuɔ̱ɔ̱ri ci nhɔk i̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Dee jiök kä video mi kui̱ share kɛ rɔɔdu kɛɛl, ci kui̱ share group ni kɔn can bi kulɛ jal ba ŋa̱c Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn diaal ɣöö ruac ma ca lat Go̱o̱r Dɛŋ. Go̱o̱r Dɛŋ jɛn inɛ. Jɛn i̱ yɛn mi cia jiɛn lo̱ wä yɛn ko̱o̱r la naw yaŋ. Kä lo̱cdɛ a pua̱t kɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n. Kä ba lam a tut wei. Kä bia kɔn cɔl i̱ Dɛŋ kɛ nhiam, bia kuth kɔn ti kɔ̱kiɛn bia kulɛ wä nyɔ cɔl kɔɔrɛ. Bi Dɛŋ bɛ buɔ̱mdun bɛ kulɛ rep, bia la juɔc ni naath ca bia juɔc kɛ ni yɛ. Kä ba ya ba̱ny kɛ kuak ti kɔn la kuak ko̱o̱r bika duth kɛ yɛ. Yɛn gaat Dɛŋ. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ, ko̱r Dɛŋ, ciɛ ko̱r ran. You know, ɛ jɛn inɛ, ɛ nyɔk, ɛ jɛn i̱ yɛn mi cia jiɛn bä cia wec cia ku käp bä, bia yaŋ bia nä. Bia yaŋ bia nä, bia nyɔn ni kɛ lätni, kɛ wecdan dɔ̱ŋ cia kɔn lätni jɛ kɛ nhiam. Bia nyɔn ni kɛ lätni kɛ jɛ. Bi ko̱run, ba ko̱r mi gɔaa, kä lia̱a̱dun, bɛ kuɛ̈ɛ̈, ci lia̱a̱dun cɛ bi di̱t rɛy ko̱r. Riet mi dee go̱r ko̱r dee bi nyɔm mäth yɛ, Go̱o̱r Dɛŋ, jɛ nɛn yɛn thur dɛmɛ kä cacɛ. You know, jɛ ram dan lar jɛ. So, tɛn kä Unity State, cɛ te dhɔran rɛy lɔkä. Nanɛ. Kä ŋän cä ruac kɛ jɛ. Kä riet kɔn latdɛ, cä kɛ jek kɛ kɛn riet Dɛŋ. Te kɔn in, tin cɛ ba̱ny kɔn. Latdɛ ni gua̱thkiɛn. You know, dee jiök kun ni ŋa̱th jɛ, ruac ɛmɛ cä lat yɛ mɛ. So, latdɛ jɛ, kä ji̱ ram Nuɔ̱ɔ̱ri bi jek ɔ kuɛ share, a cup kä Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn diaal, a ŋa̱c kɛ kɛn ko ruac ɛmɛ ca lat i̱ Go̱o̱r Dɛŋ. Ɛn in gɔaa banɛ tekɛ mal.